ia whai masulu e mumu, lo ola ua whaine, ia aufoli ngai a Yesu, ila ua mio lelei. Ia avea upeise la au, iona lotoa, ia fua pea i fua lelei ua ia mana o iai. Ia whai mapese e malie, e fia whaalongo ai, o e ua mapu i tinga ia whaapea i tanei. E tō a tele e vai, ia oulangolango ai, la ititi a u a e mawhai pe a ouloto i ai. Ia fia vivi ia Yesu, o e iloa mai a u, awa olo na lofa mai ua whai ai a u maso o. Ia oe lo mātou tu mani nei vaenga o lea fiafi mātou whaftai ia te oe, i lau tau singa ma lau malutianga ili nei aso atoa mātou te pese ai mo whane ne e lo suafa au wai te tau lava ia te oe le vi inga mātou wala au le poka lamina nei ia fiafi le mātou wha malosia e ma le mātou whasoa mātou te le mawhaia se mea pe au no e mātou ma le nganga pa ia ma nawa mai alo nganga pa ia tau to lua ma lau whanau whasoa ina o lau upu ma le mātou mata whaalonglongo whaatasi. Ina ia maua lunga sovi inga. I umea uma i lovi inga lo mātou watua ono Yesu. Amene, amene, amene. Ia whaatalofa si tātou wainga suafa manu malo Yesu Keriso lo tātou wali ima lo tātou whaola malo le soifua. Ai lao ua maua i whaamunu yanga le atua. Ia le pokalame ole nei ia fiafi ia awina atu. Haleluya i samo nei. Haleluya i le anga le male au onanga ale tata upolo kalame Global Kingdom fatalofa atu foi. Haleluya i le whanau o le whatuatua po le ainga. Haleluya o le taulanga fiafi le ataimi ma le ataimano o le soifua i lau maua i whaamanu yanga le atua. Ia tauina ia whaamanu ia le atua ia te oil nei ia fiafi angale le ia tu le atua. Mai tātou tusi whaitau o le tusi lea a kenese lom tā upu e lua suma lima a olona whai upu. Haleluya. E se fulu ma le iwa e o atu ile lua se fulu ma le wha ni ia le tua. O le ngafo ile nei o Isaako le atali o Abrahamo na whanau e Abrahamo Isaako. Na whanga fulu o tausanga o Isaako ina o whaia mana a vaore peka lea fine o Petueli. O le suria mai patana rama, o le tō fine foi o ia o la pana le suria. O whatonga atu Isaako ili atua mo lana avaha, a ua pā o ia ua whaafonga, mai whaafonga foi le ali ia te ia. Ona tō ai lea o lana avaha o Rebecca. Praise God. Ua wheua i foi tama i to tonu ia te ia. Ona whapea lea o ia, a whai e whapea se ale mea ua ou whapea ai. Walu foi o ia e whesili atu i le ali, i ia le atu. Ua tali mai fo i le ali i a te ia, e lua nuu o loo i to tonu i a te oe, e lua lava nuu. Hallelujah, praise God. E lua lava nuu e whanau mai a te oe, e sili ona malosi o le tasi nuu, i le tasi nuu. E nofo polonga le ulumatua i le wi. Praise God. Ni ia le li. Ia, tātou whaalonga le upo le atua ma le whaita wina o le fionga pa ia le atua, ia o le whiaua le tau moli moli. Praise God.
ia e mautinoa ma e loa le lumana'i o lou ainga. Ia e mautinoa le lumana'i o lou ainga. Sa tamnoa le aso nafianga i le tala o le vaai o Farao ma le whaamatalaina o ana miti e Iosefa. Te i Farao. Tua te i a Farao. I o le te i o Farao. Nei le eima se tangata o mafaufau i Farao e te tauna tuu atu e le malo pe sui atu i eili tau au pe whapefe ona whaa ngā solo le malo ai kupitu. A le ua tangata popoto, wa whaatau, tau la itu o ai lava sostu ai ngā tangata. E le ai a masaisi o whaamanu ia ina e te taun whaamatala le miti. Ai le teimina whaamatala ai e teimina whaamatala i o se wharamiti. Na matu wā te i Farao. Ai tau mai o le pangota. Tau mai o le tangata lai polonga. Tangata e se whaamoe pe a tātou wa ai ai. Praise God. A leu sau whaamatala le miti. A o le tala o le whaamatalanga o le miti. Ua matua i oe i ai Farao a toa mana auna umala le malo. Oka. Ua matua tali tonu le whaamatalanga o le miti, ma mea uma e pe ona ta umai e Iosefa. Hallelujah. Ia leli. Moilo e Farao o le wha. O le lumana i leo ai kupito. O le lumana i leo lona malo. O le tangata poto le sa whaatali e Farao. Hallelujah. E ti o a au mai le miti i ate ia. Hallelujah. Sa ili se tasi e whamai Farao. Na o le ua i eile a nganga o le atua. E mawhaina tautala mai mea whapea. Ui lava i atua ese fo i ane i eifo i eil to tele o tangata. A o le tangata ua i eile a nganga o le atua. O le lumana i manuia na o le aina. O le lumana i manuia na o le kalesia. O le lumana i manuia na o le malo. Tato o i ei nei vai tau. Tato titilo atu ina i o tato wa ai se lumana i manuia o Samoa. Hallelujah. Lo wa inga. Na o le tangata la baiaba mamata uile tu. Fai an tato ta ua tato fai ngā whai mwai ngā whapatia ta uile ngō le atua. Ai ua matua ba mamao i tato umale atua. E loa i mea uma tātou te whai. Pai mele te alautu spai o te loa o e i launga ngana. I ia leli. Praise God. Ole me matau tia lewa tupu le ainga lea. Ua tō Rebeka. Ua tō Rebeka. A ua whaingata na whanau. Ua whaingata ona whanau Rebeka. Nalu leo o le fafine, ua fesili le fafine i le atua. La me ua whapea nei ai. La me ua whapea ia. Ua ule whanau, ua ta vai, ua ta lela vā. Le atua ese le mānei o le mea le fesili ia i ti fafine ai. Le fesili ia Isako. Sa o sa whaia Isako i teimi o maitanga. I teimi ai le i mai. Wa i uina mai, wa ta pena o ia i le atua, wa ta pena wa na iloa le atua o apero amo le atua au ona ia ilo na tōrua. Le atua o le nuu ma le ainga le no fuai. Ua alu le fafine fesili i le atua. Wharau mai wa iupu ia. Ua alu foi o ia e fesili le mata upu o le fai upu e lua suma lua lo suma lima le kenese. A o lono fai upu e lua suma lua o feu wa i foi tama i totonu i ate ia. Ona whapea lea o ia. A whai e whapea, se a le mea ua ou whapea ai. Se a le mea ua ou whapea ai. I o leo fisili a ia te ia ma tal noa ia. Ua alu foi o ia e fisili atu i leli, e leo Isako le na alu e fisili i leli. Ua iloa e le fafine e leli. Wai loa le fafine o le atua na te au maia le luma nai mo i la ua. E ano noa i mea ua uma na fola e le atua ia Isako. A o whaalongo longo pe i e le fafine lea.
I ia le atua. Lea wānu e fesili I le atua. O le atua o Abrahamo, o le atua o Isaka. A le wānu e fesili I le atua, pe matana o Isaka a. Fesili I le lumana I o lo ainga. I le me au mai piano fatu ya to ele tele o tangata e o sa I le lumana I whamai e o I whafue sa I le lumana I o le ainga. E mo I e maua le lumana. A le lumana I tō vale lumana I. O lumana I e femisa I ai. E fe aina I aisia, e le aisia tua I le olanga. Te ilo nai te no foma le lumana I o lau whanau. Te ilo nai te no foma le lumana I o lau ainga. E le se me te fesili ai fuai. I o ankos mo antis whapea vato. E se a lau whainga o lau tama, e se le whainga e lau anko, e se le whainga e lau antis. A tupu foi manuia. I o mea nai tūla I mai. I ia le li. A le e ta tauna fesili I le atua. Po fe ave I ilo watali. Afa mai langa o le atua e ave ilo anko. O kasi me bane. Aua e fesili wa sila fia e le atua. Wa fai so winga ma fai so mana onga I te fesili atu I le atua. I se mea e fina ngalo I a I le atua I le aing. Nea? Walu fo yo fesili I le li. Wa tali mai le li ati ya e lua nuu nai to tonu I ati oi vaela ia. Le ua ta umai le whanau ma le a inga le whasavalinga o mea uma aisa o le atua o le lumana I o mea uma. O le atua o le taunu unga o mea uma. O ia na te whaafafonga mai I ate oe I ate a ui so se tasi e tusa o lona mana onga. Awa o ia na whaia I tā ua. Tā te fesili I ate ia. Tā te o atu I ate ia. Tā te puno nou I ate ia. Tā te tu I atu le whaitotoa I ate ia. Ia le ali. E lua nuu nai to tonu I ate. E lewa tali mai le atu ale fini. Lewa tali mai I le whatati yanga o le whanau. A o ai te ngā te taunai. E te tauna whaalonga I ai ta mapo o ai le lumana I o le ainga lea. E ono une I a whai o lulu matua e whanau. O ia nana te ave ale me ta ua le double portion e ave I whaamanu yanga. Whaalua I ai mea I tangata unu matua. E whaalua I ai ia ni mea e te tauna maua I tono le ainga pe on tato I loa. Sili atu lona I oe. Pe ia whaasili sili. Pe ole mea sa I ole tama whaapito. Ana e whaapito e ono tama matua. I ia le li. Ai whafta I le atua le utatou maua I le tala lea. Haleluia le meta ua o le whanau whaalua. Toe whanau o le tangata. O le whanau mua Abrahamo I Samaeli. E le o le whaamanu yanga le la. A o le whanau whaalua o le tangata toe o uwane. Haleluia le vai. Papa tiso le vai ma le nganga. Iei Isaako. Ua tuu ia te ia whamai le atua ia Abrahamo. O lau whiangainga ma te osi whiangainga ma Isaako. Lea whai wao mai tamaitia e matua e sau. E la I titi te mese tatou tuli atu pe ele tala. E lua lama nuu. E whanau mai ia te oe. E sili ona malosi o le tasi nuu I le tasi nuu. E nofo polonga fo I le ulu matua I le wi. E kau whalo. E nofo polonga le ulu matua I le wi. O iloa ele fafine. Ele iloa ele tamaloa. Le anga o le fafine le etala noa ma le atua. Na sa ili le fafine I le atua. Ala e nofo a Isako. Haleluia. A nofo a Isako. A o ti ngao le fine. Lea ua whanau mai ai no na iloa o ti ngāo le fine. Lea ua o mai ai ate ia le whaamaramala maina. Aleluia. O le lumanai o lona ainga. O le wi. O le lumanai o le pokalame le atua I lona ainga. O le wi. Ale o le atua le whaima. E lua nuu nai to tonu I ate oi. E nofo polonga le isi nuu I le isi nuu. E nofo polonga le unu matua I le wi. Le watau mai. Le watau mai le tangata o le luma nai lea.
ole ainga ole wi e focus fo ia la le mai le fine I whaamanu yanga le atua ma le o mai o le atua I lana tama ma mama ai ta maiti ma lo natu tupua I aleli praise God ta fai tau pel tuspai o oile aso e whana wai o ia sa whauta o le masanga o I tonu ia te ia lua ta maiti o le masanga le nuunga le whamu I e polonga le isi nuku I isi e polonga le I ia leli o lona winga wai loa le whawhine o le lumanai o lona ainga o le lumanai o le malo o le atua o mea o tāpena e le atua e maiti nei lona whataitainga le tātou te vai e le mea tau e ao na toi whanau I tanata ele o le ulumatua, ele o le teimina e whanau ai I le tino, ele o le tino na whanau ai o le whaamanu yanga lea le atua I le tangata. Hallelujah. Malona o soifua tukupua e malona soifua mama iatu I le malona soifua e abea o ia o se lumana I o whaamanu yanga I tono le ai. Ria leli. Ele leile atua I taimi umalama. Praise God. O lena mua I whanau mai ua ena mumu ua peise ofu fulu ua lilo iai o ia. Na latou whaingoa ai ia te ia o Esau. Muli ane ua whanau mai ai lona uso. Ua watu fo'i lona lima I le muli bai o Esau. O whaingoa fo'i ia te ia o Iakopo. O le ono ngā fulu o tausanga o Isaako. Na whanau ai I la ua. Fase fulu tausanga. Fase fulu tausanga o whanau ai le runga. E lua se fulu tausanga na olonga ai, ma taunga whai ai, ma sa ili ai. Ia Isaako I le atua alena misi a te ia lona ilo inga o le tangata o le lumanai o le ai. Hallelujah. Hallelujah. Mataulia fo ila le luas fulu o tausanga talu e whapena le teimina alu e Iakopo I alapana. E luas e fulu fo I tausanga o finau. I mea uma I to tono le ainga o lona to tongi I mea uma na ia ngalue ai. Aia o le luas fulu ona tausanga na tu lai ai ma abe lona ainga ua whaamanuia I ai le atua. Ia leli. Leang o le luas fulu tausanga o onos fulu tausanga o Isaako. Ai whanau e Isaako le masanga. Ia le atua. Ia e loa le lumana I manuia o lo ainga. Ia I loa le tangata o le lumana I manuia o lo ainga e te loa I te I umalama I lau maftanga lilo ma le nganga pa ia I le ataimi ma le ataimi. Tupu ane o lau whanau e peia o na o whasoa te o tupu ane o lau whanau I le ataimi ma le ataimi wa e loa le atamaititi o le whaia onga. Wa e loa le atamaititi o le loia. Wa e loa le atamaititi o le ofisa tupe. Wa e loa le tamaititi, hallelujah, praise God, o le fomai. Wa e loa le tamaititi lea o le leo, hallelujah, loo ainga. Wa e loa a loa whaamanu yanga le atua I lau whanau. A le mana onga, ia e loa le mea leta oto ai le lumana I manuia o lau whanau. O ai o nei whaamanu yanga lea e ta oto ai. Lea e ta atia ai. Le lumana I manuia e tātou te mōmia le lumana. O lo tātou atua o le atua o le lumana I e se atua o se tuana. O le atua umana I whaelo mai mea sa bali ai lana whanau e tau nuki ai lana whanau o mea o le atutupu, mea o le atutupu, o mea o atutupu, ma mea o tātou fōtua I atu ia. Ua sila fia o mea o tātitia mai le lumana. E leo ni mea o se tuana. Ni ia le li. O le mana o marfi au ma le tala le leia le atua.
ia e loa le leile me lai taatia ai le lumana'i o le ai. Ia o le tala masani i le la whamatau tala atu ma tātou whaalongolongo ia ai mau mai i lau whaso. Hallelujah. Ua o mawai atu ia le vaenga i tamaiti ia ma le titilo ia i loa le leia le fafine o mea uma e ngā pā i tono le ainga tuli mata ia le fafine lana whanau ai sili sili ai lana vaa mai atu praise God lona tilo tilo atu i le whao ngā ina o lana tamalea ia pe antato i lo au fo i malita mo e sau sa alue mai se manu e ai elon tama sa alu fo i e tāpena pena mai. Hallelujah. Ia fo i mai ana ngā ruenga pe sa leo leo manu. Po le ala wale mea sa iei. I e whapena ala. I ia le ali. Fo i maufia ai. Maufia o matua vai vai au tanga. To watapa i se mea ai. To uso mai se mea so ai. Pela me whaatau mea uma wa leu tātou waba ai i mea o le unu matua le ele usu. Wha mei tā la tama. Mai oi. Au mai a tia ulo tofi o le unu matua e whaatau i lau whasi mea ai le la watu. Au mai lau tofi unu matua. Whaia uma unu matua. Ia wa leu waba atu nei tele ma whaia se mea. Ia wa e fia ai. Ia. U tangole watu se me ai mo oi. Praise God. O i tā lo fasole. Ua avele te tofi o leu matua. Praise God. Whalongo le tala tangato le ase au ngāre tofi a tea. Ia umakua ufia aia. I ia lea tua. Na tunu e ia kopo mea ai ua sau whai upule lo songoleiva, ua sau fo ia sau na ile vao, ua lai loa fo i o ia, ona whapeane atua i lea e sau ia kopo, se iau mai sina mea mumu so eina ai, au wā ua uvai vai. O le mea lea ua ingo ai o ia o e toma, o le tangata, ua whaingo e toma, a mea ai mumulo no ingo mea na totoma e le tangata, a mea whaipe ta uli tato ngana sa mo le totoma, ua o le mana o mia o se mea, nea, ua totoma i mea ai a, praise God, ngoa ia e toma, ona tali mai lea o ia ko pa whaatau mai ia tea ulo tofi o le unu matua i le aso nei, ona whape atua i lea e sau whauta, o le a o woti, pese ale au ngā, pese ale au ngā o le nei tofi i atea. Pese ale au ngā o le nei tofi o le unu matua i atea. Whalongo le whainga o le tala, e ola le upu. E ola le tala i te tau tala. Se ale au ngā a o le tofi, ua a vatu mo le tangata o unu matua. E iai wha manu ianga le atua iai. A leu sauli tala, ua te ena le tangata isia la oti ili fia ai. Ie pia ante le tatou polo kalame e la pata ia i pia le nei lava mea o le fia ai a. Aua ne iloa o e tangata o stangata i te nā mea ai po o stangata e se ilonga a le eisau mea aina o le tautala pe ai fo i le fale. Whawesu wa ai so umale leia ka kome o le whainga le o le ainga le o le whainga le. E se vai o ai ai a. Ona o le tātou le whaau ngā ina, praise God, hallelujah, o le whiau moli le atua i ate i tātou, e le na o mea ai e ola i tangata. Le whaau punga e se le malo sea ngā o le nei tofi i atea, o le lasea ngā o nei tofi o le ulu matua i atea. Wa ata e, hallelujah. E leo stangata i eiselu mana i o le ainga a. E leo stangata e whai ein whata i ta inga i rona ono sa i le fiai. Te leo tātou e waina wala. Se amisi mele i o mai alku whai ngei piko. I o e ono sa.
ona sa'i o le mea na le mana o le ti apo le te tau wala au ai wha mama sangia ai oi. Oi ulawa ina e tanga atu le tanga pepa whaini me wa pēnā e o al tanga lo ofu po lo pelau e wa whawhao i ni fast keke i al pelau e tele i lo uto alua e tau tae si lo matua ma tau whai tanga mea e tau ala na wala ngai se lo i se lo ma mea ai se vai o angi mea e o se vai ua pala i pongo lo pelau e le lei alfa i el tina wa tina ai ana te tango au mai se taita ai a whai lo ala el tama oka i tato kuri matai ia e loa e le manaki ni o e le loa e tama loa lea e le loa e tama loa Haleluia o Isako ai mata ala te le e mata ala te le praise God i ia le ri tato faso sul mai tato foi tau na lo fa Isako ia Esau o te tupu nei tama loso mai fitu o Esau foi o le tangata ia o poto i tuli manu o le tangata o le vao o Iakopo o le tangata anga malu o ia ua mau o ia i fale ie na lo fa Isako ia Esau ua ia ai ana manu o Rebeka na lo fa o ia Iakopo ua lo fa Isako ia Esau le anga ua ai e ata i me whase i o sel ma po to ina ma vai atu ele i ai se me ai po se me papena e fai e Isako e vo fai e Iakopo o tamo e Esau ai sorry mo whase ina sto ina ai atu ile me ai atu ile me ai ia watu ile me ai watu ile tu inga me ai ia leli praise God leu foi mal tus pa ia ua e alofa te na alofa Isako ia Esau ua ia ai ana me ai ia na manu a Rebeka na alofa o ia Iakopo e tu mau te a fa manu ianga o le loto o le fine i lana tama lai le anga o le tama o le fiangaina o le tama ua umana fatu langa mai e le atua o le luma na i lea o le hainga o le mluma nae lea o le savalema o loo taatia mai tangata lea haleluia le ata o le atua soifua mana whaamanuianga e na te tuku fo i le lima o Iakopo wa umana talanoa mai le atua ia te ia e loo se alofa faifua o le alofa whaakatua ai le ngata i leo whaatele ina lona fia i le feta lai mai o le atua e lua nuku ngai totonu ia te o e polonga le ulu matua haleluia e sili le isinu i le isinu e nofo polonga le ulu matua i le ui le ua tilo le fafine e mana aia haleluia waila na tama lea le ulu matua ni ia le atua loa atu le lumana i o lou ainga ona tani mai leo Iakopo ia le o Saul fataunga ona fauta mai a te au o lo tofi o lo matua i le aso nei ona whapea atu lea o Esau fauta o le a o woti pese a lea o ngā o le nei tofi o le ulu matua i a te au ona tali mai leo Iakopo ina e tau tō mai i a te au i le aso nei selmana i o le whaamaunga o le avenga o le tofi ulu matua e leo se mea na au mai awa ia le laua o aia na fai le la tautonga i luma o le atua oka se poko oka se ata mai oka se whaau uina monia o le luma na i manuia o le ainga o Isako ma Rebeka o la e tatia i le ingoa o Iakopo le wi praise God ia e tautō atu ia ona tautō atu ai lea o ia te ia ua ia whaatau atu fo'i lona tofi o le unu matua ia Iakopo le ua whaatau le ua abese wala aura le unu matua o le ainga aleluia aele o stangata ngā o Iapo stangata e whape e whai atu i ana unga wai le ise whaamtalanga whape
ala ua nofo ia ma taofi le mea na la fai upu ai malona tali se i fata unu afionga le atua fulfill. Hallelujah. What God, hallelujah, praise God, promised to his mother. Hallelujah. Ina ia whaamanu ianga le atua. Promise to he mother. Ia whaamanu ia le atua. E lua nuu nai to tonu ia te oi. Ia. Umana whaitau tonga. Wa umana whaitau tonga. Ona matu lea ia kopo o areto maata sema tunu ia Esau. Ona aia ile o ia. Mainu ona tula ile o ia. Maalu. O lea na whaalea o ngā ina ai Esau le tofi o le ulumatu. Wa whaalea o ngā le tofi o le ulumatu aisia o le ahoti le fia ai. Le tio ai Yesu whapeane le na o mea ai ola i tangata. Au olu fia le tangata ele nganga whaasalabe. Hallelujah. Wana whatala le i mea pa ia le atua o le ulumatua. Le ai sona manatu ma mafa, le ai se manatu ma mao, le ai, hallelujah, na te le tau fia. Hallelujah, ti ngā ma whainga taifta ia, me nao le aia. Hallelujah. Uti o nā, o hāni ngā luenga sāwha i latu inu le ipu vai. Ia mato e baba ai, a tonu e lo whātu. Aia ina ia whāta unu wina le a fionga le atua. E nofo polonga le uru matua i lewi. O le wii, o le ata mai lea. Hallelujah, o le luma na e manuia. U whāta atia e le atua. Hallelujah, mo le ainga. Praise God. O Iakopo. Nia le o maila ile pito lea ile. Thank you Jesus. Na ia ile onge ile nu o. Ia ile onge ile nu. Thank you Jesus. Hallelujah. Ia matau lea fo ile ntato o maile ile taimi lea ua. Wa abe fo ile manuia makaukia lea mea. E matautia me. E alu la so se mea whelua i Isaako. So se mea e alu i Isaako mononto lua mana au ono. O le ulu matua o le ainga o Esau. I ia leli. E pifi ono whatu e pei au tāvita e le o stangata a mea tau lau manu ia. Pe tau wala au pe alu e tau atu o au. O whai matupu. Aia. Na alu ilu mo Saulo e leilo e Saulo na leiloa e Saulo o le tala au. O le tā kitara. O se leo leo mā moe. Pau leo le mena. O se tā mai titi. E leiloa e Saulo ua fo'i mai leo staulanga wa umana whaau unta mai titi le e whai matupu ia Israel. A leo le a wha ai i ei Saulo. I le luma na e o Israel. I le tangata na te suia lana no fua inga. O le luma nae, hallelujah, o whata atia e le atua. E muli muli a te ia Israel uma. Ia le ali. Praise God. Ia, ua o le mata upule lo sumana fitu wai pe o mata upule lo sfuru ono. O le mata upule le ua. O le mata upule winga ia Isaako. Hallelujah, malana tawi binga, maliloa le ye Isaako le atua. Hallelujah, male talitonu Isaako me na faa o mai lona tama. Hallelujah, e ao ona ia muli tai ai. E ao ona ia sambali ai. E ao ona ia faa malosia le pitola au I to tonu le ainga. Mi ia le atua ina ia auane ia ise tangata. E matela ina pe tilo fo ia le se me ua. Fia ai be fia inua ia lea. Le iei tala ia Isaako lea e. Ua totō me le whanua. Ia o le malanga fo lea Isaako ina ua onge o na alu lea nga ikira I le tu I saute. Ai tau atu ai ia pe e fōlinga ea nga ai kupeto. A ratu nofo ikira. O kira la te le tamau a inga o Abrahamo. La ta atia ai o vaina eli ele ngata I lea. Ua vaba ai le nuu le tamau a inga o le tangata o Abrahamo. A le ua toe vai mai ua toe watu lo nātari I lea fu utoe ngā lue ai ua matua whaasili ina
Baua matua tilo kira le tupo api meleko. Mata ngata o kira. Ise itu ingata ngata ngā ioi mangalue. Eli le vai e manuia ai. O ana au una o tangata ngā rui o tangata eli vai ma tangata lulu seito. Tangata whaifato anga povi o mā moe o asini o ame umal e whai o lato lima e whaamanuia le atua. Aisea leanga e manuia, leanga o le luma na i manuia. Hallelujah, praise God. Hallelujah, le tangata o loo a ngai atu i le ainga lea. Ia le li. O le whata ita inga o whata atia e le atua e a mata mai le tamaso mai ma le whanau le uatu i whanau o whanau. O loo tawhe pea le manuia. E le ave sea whaamanuianga le atua. O loo vi ia ma whaamauanuaina le vi inga o le atua i mea uma. So le luma ta upule tuli mai le tala le ei. O to ina isa ako ua pua ofo i ona mata ua le mawhai ona vaai. Ona ibala awa ile ia e saulo na atali e matua mawhai atu ia ilo watali ie. Ona whai mai e ilea ia le ta ua to ina ona ibala awa to ile ia e saulo na atali matua. Awa leise matua. Hallelujah. O le bala aulo na atali matua. Awa le matua. O le ilo to inga matua le matua ai ia isako. Ia o le mana onga ia te oia e iloa o oe o le tangata matua i le tino i le mafaufau maleanganga. Hallelujah. O nei mea uma ua whaatawina mai e tātou e Iesu mai le whaafanonga o mea uma. Hallelujah. Ua tātou o mai o tātou o tangata ua ola whaapitoa, ua tātou ola mo le vi inga o le atua. Hallelujah. Ua alalanga a ngelu i le langi, ai ala langa fo i tātou i le lalolangi nei, ua tomu le atu lau. Hallelujah, i le vi inga o le atu. Praise God, e le ilo alto i nali ua e seru matua no nātali. Le si mea le te alua mata u taulo watali, i le alo watali, alo watali i ana ala e te sala so oai. Ai te alua ma engungutu hailo watali i a le te he a mai ai luma i le a inga. Ioi, o nei whai atua i lea whauta ea ua outua i inau. O te le iloa le aso o te oti ai. O le nei ia ave i au penga. O la utu ma lau au whana. Ma e alu i le vao e tuli i se manu o le vao ma. Ia e whai sina mea e ai e manongi ma pei o le mea o te mana oai. Ma ufai mau mai ia te au. O te ai ai ina ia o whaamanu ia atu ai ia te oe manu o te le ioti. Ia. Tasi ale mele fokosi ia ilwa ai altoi ina. Fokosi abe le manu ia mo lo natali. Ina ia whaamanu ia double bosen. Ina ia whaau popo manu ia. Ma ia ia te ia e tusa ai o na tausini o ia ili to o tele. E whaamanu ia ile tangata matua. Ni ia leli. Ia lea tua. Ia lea. Ele oiloa el toi ina le unu matua ua umana whātau. Hallelujah. Su usa whai ngā alue ngā si o brother in law. Ngā alu malisi o uso e alue. Whai ngā alue ngā. Anu me watu. Wala tuta malo ai wala ise tupe le tai popo le tai popo al pusa fainga lunga mai America saua malato ina mai America le lofai ile tane alo mata uto fine e fka muta le to ile tamalo na saua to tongi mai ana me ai mana mai ale pusa le se fali ali mai lona lofai lona tali ila na tamalo le ale wa alu fa ngai lo uso le alu i lato ngalu o le mea ua tupu, ua nofo lu tangata ma whaatau mea whainga luenga. Ua whaatau i tangata, mō le tangata whaavale valea. Ua mai tangata pupoto whainga luenga, tu e whaatau mai ala atou mea ia aia, na le ua batu le vale ana mea ave i les tangata. Nā tātou pe ale la vale, hallelujah, lea o ina o i tātou, ma le mea leo langa mita vale whae peia o ta ita ua tele ata mea a.
Fape ato i tati, ai au matua ta whaatala le ale mea na au mai uta. Au mai uta le pusa whainga ruenga. Olo uta mana alu e te whaoi, ta mai i te initi leifa. Ai alato ina le pauare mena nau ngau e a mai o le pusa whainga ruenga. Ia na matua whaatumu ai au mai. Tai paua i ona pauna. Ia masanta mai ato pauna mai. Ua alu, ua. O umatu lea mea. Tusi al toi inga. Lo ana tusi fai taua. Sasila safia fia ilo na loto mo meo. O ngafa mo meo tusi fa pera sole toi ina. A oti le toi ina na wale ilo. Sole. Ua ma il toi ina. Haleluya. Aisha olona mafofau. O ile a mai ia na launga. Mafa ia na launga. Io matuati nga ina stori. Ya ole foi o ufo le foi e faia na ana foi sai ni mate ni o masu su son todo ia ale o ave tu se stama I o tina ate ni tipo faia o ave el tangata le faia o ngal tu si faia o ai o matua I ha ole oval pepel su story ina ele ai I fa pena o le wingo o le tatou whaatala le I mea pa ia ua au mai mo. O le tatou whaalongo le lea o mai o tatou matua. O le tatou whaalongo le pa mai o sef. Whaamanu yang. I lea o mai ma le whaatonu mai. Aia, e ta lia I o tatou loto ma le loto whaamaua. Hallelujah. E fo I mea mai pe I asua I tatou pe se matangi pe se asi o sio e tabi ma asua I tatou. Aia, e muli ane. E o mai le manuia ia te tatou ina o tatou talia mo tatou no fom tal talie ma va isi o matou ta mam na I matou le faingo I matou ia leli pena umal mele ele o mala malama ele o mala malama le toina o umana fatau le manuia o umana watu le o umana fatau le tofi le matua Tola ua unu matua ia Jakob. O le fero, matau le fo ila o tangata ma aima mau. Elin tangata e o whape ta la ia tu ia te aine nunu ai fua to au. Le to au. La wana I loa e o mana whaile la tautonga na o ia mano na uso male atua. Ele ai se mea la tu hiuwa e tu na uomo na ainga matangata o na au ainga Jakob ua ule ua unu matua. Wa ule le mafai na whapea se tala Jakob isea o le tangata wa o hina le lei wa tangata wa nei loa wa umana whaamau I lunga o le atua. Ele ai se isi na whapea se me whaamau I tangata pe tala noa man tangata pe whaise tala noa mai tangata winga I le whaamauina haleluya o le tofi o le unu matua. E tau pisa wa mea whaletini. Aia, o mea le anganga e tonu I le loto, e le tala no I sisi aia, e vava ai I le atua. Whamanuia fo I la le atua I le tautala. E whamanuia fo I le atua I le tautala o Jakopo pe whape atu I ai. Manua leva na tupu ni whalave lave, ma tupu ni pisa pe misa au onga Jakopo ma au onga e sau. Pe femi saida, inga wa au onga umana ia apero amole ia Isaac. Le lunga o tamaitia. Ia leli. Praise God. Ua whalongo fo I Rebeka I le upua Isaako ia e saulo natali. Ua anu atu fo I e sau ile vau e tuli se manu. E au mai. Ona whai atu ai le o Rebeka ia Jakopo lana tama ua whape atu. Whautana o whalongo I le upua lo tama ia e sau. Lo uso ua whapea. Au mai ia te au se manu maile vao ma fai ai sina mea ai manongi haleluya ma o te ai ma o fa manu ia tua ia te o I luma o le ali I manu o te le ioti le wata u ye le fafine walo bingo la fa tala no al fafine a le toi ina ala ta to ale lo matu ala to pe ya ele ano ya ala abe umona talinga ale I lo ele fafine o le tamaititi le ala ititi
o le tamaititi na tautala mai le atua. E leo tala no fo ia le fafine le tamalo pe tau iai. A mea o ia kopo na fai mai le atua e nofo por longa le ulu matua i le ui. A e nofo a ia mababa ai i le atua i le whaataunu ina ma le aso e whaataunu ai le mea e fina ngalo i le atua. Vi ia le li. Praise God. Hallelujah. Aka ngā poe o lo makua. Alo whapea ko ingas. Lo makua le moe kaukala. Lo makua ngā le moe ka ngulu le mea maua lo makua lea i le alue. Whaise whi au. Ngā sinka mai mea i o e ae le hilo. Lai mana o lo matua tā ofi la tala au ia a awan toi whai. Ia o le tala no al toi. Le tele ni whapea i tātou o le whai tama whapito a. A tātou tilo le lei i le ute, ma le taunu unga, ma le winga o le whi awal tu spaia. Ia tātou le pisa o le se mea se ma se mea tau ave fua se mea e le whapito. A le whi au le au mai, e i loa le lei e le whawhine le lumanai o le ainga. O e loa tua le lumanai o le ainga lai lau whanau. Ia le tua. O le tupu ia ke riso, ma le ola ia ke riso, le whalongo e tala noa mai, e na te iloa le lei le atua, haleluia, e whalongo i le atua mai vai fo ilo na olanga, e alu ai babe mai le whale e whai le lotu. E alu ai baba ai, e alofa so se mea e te lua whai atu, mua mai ia o le ase me te lua mana o il whala vela vele. Ia, le lava la aula wali ia e tofu mali tangata malana tolu se lau tala, pe lua se lau tala, pe lima se lau tala. Io ina tupu ile praise God. Vi ia le ali. Ia atu i luma o le I manu o tele I oti. Ameni, manu o tele I oti. Praise God. Ia, lea ua. Ia atu I luma o le I manu o tele I oti. Ia lea li. Amen. Haleluia. O leo wa au ngani atu le fine I lana tama whalongo mai. Ia ilo wolanga. Ia eru le whanganga ma au mai ia te auta mai oti le lei se lua. O te whai ai se mea ai manongi ma louta ma pei o le mea e mana o ai. O ia, ona o avatua I le I louta ma. Ona e avatua I le I louta ma e ai o ia. Ina ia whaamanuia mai o ia. Hallelujah ia te oe a ole ioti. Mana ia sau e kope au mai oi, kope au mai oi le longo vingo kai au e uso e loa lua oti au mai. Longo vingo le oti al tamama, oti al tina wa le mfaina ai al tama ala eno fonofo tina ai alu e au mai. Ia leli te itapena I se mea ai. Hallelujah. Mo louta ma vi ia leli o le mana unga le ina ia ia toe nofo fo I le whaamanuia I lunga leanga o lai loa le fine o le ulu matua ma le whaamanuia double portion e tauna I lunga o lana tama lea leanga ustai le mela e whai mai le atua tele o tangata masole mo kua whaapiko a whai wa e loa se mea mai le atua e whai mo lau whanau e whai mo lau tama e whai mo lau wafine. Hallelujah. Praise God. Praise God. Ia le whapeta ngata o le whaitama whaapito o lo matua. E le whaitama whaapito o le lo matua ua tilo ma whaalongo ma ia I loa atu mai langi le feta lai mai o le atua.
o le lumana i le o lo wainga. Na te tāpena ina fo i la mea uma ua whai mai i le atua e nofo polonga le ulumatua i le ui. Se ia keini le mea lena whai mai i le upu le atua ma wheta lai mai i le angelu le atua ia te ia e nofo polonga le ulumatua i le ui. Ia le ali, ia. La le ua. Wa moe, le ua tāpena le tamalo e moe a. Hallelujah. Praise God. Ia le ali, praise God. Ia, o le fe aulea le atua le neia fiafi, tātu tuli mai whae, i uatu po le asta i me whae, i uatu ai mata tilo tilo, i le moni o le lumana i manuia o le ainga, e te lewa pe a lumana i manuia na lo utali o manuia na lo utali aya, e aona e ui mai pua ngā ma whainga tātā te asa mai totonu, se ia o ina tahati mai, haleluia, se ia o ina whaalia le mana whaiva venga o le atua. O lo o mai ai kupito i lalo le toto le tamai mamoe. O lo o mai le malama o le ao whani utu, ma le afi whani utu. O lo o anga i mai ai kupito. Haleluia, e le whai ngofie. E nana sava mali le alaolo, tete o lato moana i tuli, mai i lato we farao. Ne i o mai awa ai kupito e tuli loma fasioti i lato, na monia. Langa e tele o aluma e mafau le atua la te mafau fo ia farao. La le wa au mai ele atua farao e to e tuli lo a o le fa tele inga o le vi inga o le atua ma le mana o le atua i le lalo langi atua. E faita wina i pea le atala i le ataimi ma le ataimi ma le ataimi ma le ofo tele. E faita wina i le atala i le ofo tele i le malanga na ui mai fainga taha. Ua ai i le sami oka le sou o le sami ula. E na babae ina ua tuu i le lima o le au le atua malona toto. Ua matala le sami ua sama mali tonu o le ata o puapua ngama whaingata. A lale sa mali mai le whau unga le atua. Hallelujah. O le nuu ma le lumanai ua tāpena e le atua. Praise God. Hallelujah. Ina ia o mai lana whanau e o i le mea na ia fola. Ina Iesu Keriso lo tātou ali i ma lo tātou whaola. Hallelujah, ua uma ona ia whautua ina i tātou e talia le anganga. Pa ia pe tātou whalongo foi i le manai o le manawa o ngā luenga i le nei afiafi. Tala noa le whaila aunga, tala noa le whatonu e winga i le tō mai o le anganga pa ia. E maua o tōu le anganga pa ia. Au winga mai e le atua i lo wingoa. A whai upula e luas fulfito le o te fia e whaamaros. A o lo manuia o te avatu i a te outou. E le pei on avatu e tangata. E le pei on avatu e tangata. Hallelujah. Praise God. A o lo manuia o te avatu i a te outou e whaima whamanu yanga i a te outou. E le pei o le whainga e tangata o manuia e loa atu le au mai, e loa atu le avane, e loa atu i le me vi ia le ali i. Pape na alti tilo malti wawai atu i whamunu yanga le atua i le ataimi ma le atua. La ingo le atua. Iesu Keriso. Wa ia foa i mai ona manuia mo i tau. Wa whatele ina manuia wa au mai a te i tātou. Wa ia whataunuina ana lama a fionga. Na ia fetala iai, wa ia whataunuina, wa ia tō mai malona whina ngalo. Ina ia tā savari a whai tā ua maluma nai. Hallelujah, praise God. Whaamanuia tu wai se tangata o mo mia. Hallelujah, e fia whaalongo i le tana le leia winga i le malo le atua. Na saunia i Keriso le whaolatanga, le whaamamaina o anga sala, le whaamangaloina o anga sala, le lenga ma le tongiola. I lunga o le sātauro i kāle vario. Awa oe, awa i tātou mai fi tālea. Na fia ai le ala, hallelujah, aola na upu, na tā puni ai le ngutu o sātani. E le na o mea ai e ola ai le tangata. A o a fionga umalo, wa inga fionga le atua, hallelujah, tā mata i po le aso atai au tātou e tilo i ai,
ile fe au e mo moli mai, haleluia, ile manuia o le atua wa awina mai, e ala ile tangata, praise God, ni ia le ile tangata o Iakopo. Ia whamanuia le atua ili nei afiafi, tuli tau mai, tātou ieifu tai au ili afiafi a tai au, au wā le whaawawino le tātou polo kalame, haleluia, ia e loa le luma na i manuia o lo wainga, ona o Yesu, whaftai lau upu, whaftai lau wanga le lei, la e oi le vi inga ona o Yesu. Amene, amene, ma amene. To God be the